Ассалаумалейкум, достар, сіздер мен Мембек Кюбру арнасында қош келдіңіздер. Достар, бізде жаңа посылка келді. Я Гаренадан жаңа посылка келді. Ашып бірге көретін боламыз. Бұл посылкада меніңше Остарсқа қатысты бір нәрселер бізге жіберді. Сонымен қатар сіздерге бұл видеода бір сюрприз күтуде. Өткені бір осы Остарсың бір ойыншысы, қасы Қарағандыдан екен. Ол Қарағандыдан ойыншыны мен бұл, короче, звондап, пранк жасап, оны мен таны ма жоқ па, звондап, короче, посылканы алып кет деп айтамын. Ол балам посылкасы менде қазір жаттыр. Сондықтан видеоның соңына дейін қара, лайкты бас және де арнаға тіркеліп кетуге ұмытпа, бро. Ал мен болсам осымен бастайын, кет. Достар, Free Fire ойынына донатқа алмазды қайдан алам деп бастарын қатып жүр ма? Онда осы видеоның астындағы демеушіміздің сілтемесі арқылы кіріп, QBRO промо кодын жазып тіркеліп, бонусты алып, Free Fire-ға донат жасауға болады. Сондықтан кіреміз, тіркелеміз, ал біз болса видеомызды бастаймыз. Башып көреміз және де бірге қарайтын боламыз. Ішінде не бар, не жоқ екенін. Ашам. Есі кому-то бір какой-то бомжный. Бомжный есть какой-то алкашня, на алкашням есть. Я просто похлопаю. Оу, достар, біріншіден бізде кепка. Я осында качествосы жағынан меніңше топ. Даже этикеткаларын өзің қарасаңыздар, өте керемет. Так, мастер Италия Атлант. Италия? Және де тура осындай кепканы бізде білесіздер All-Stars-қа қатысты. Я All-Stars-қа қатысты. Бұл посылка, кстати, және де All-Stars-қа қатысты. Блинчики гейм, біздің команда Блинчики, ол Меки Гачбек. Және де қасымызда Ес, Псих, және де Нука, я Нука бар, біздің блинч командасына плакат сайысы болған конкурсы. Ол плакат сайысында мына бала бірінші орын алды, екінші бала екінші орынды мына бала алды, үшінші орынды мына бала алды, төртінші орынды мына сурет маған ұнады, но я өкінішке орай үшінші орын, сондықтан төртінші орын алған балаға мен өз атымнан ваучер беретін боламын. Ал енді бірінші орын алған балаға Макс Художников, по-моему, да, ВК-да сондай ат, әйтеуір осында кепка ұтқан болатын. Я тура менікін дейді, тура осын, блин. Так, окей, түсінікті. Бәрі сапалы жасалған, өте сапалы жасалған, сондай жұмсақ. Әтпесе бұдан бұрын бізге жіберген, блин, бейсболкаларын маған шыны керек, ұнаған жоқ. Онша. Вау! What? All Stars. Так, ну много дай не обставимся. Так, нишеши размер. ХЗ, Атлантис, да, Die Free. Короче, надо дать топовый бейсболка. Блин, прикольно, прикольно. QBRO! Yeah! Что? Подожди, нашивка, QBRO. Прикинь? Да, был прям нашивка, Достар. Был наклейка мисс, он нашивка, Харандар. QBRO. Ну, конечно, она GTRD, Баларда, Отхан Баларда, наверное, QBRO деп жазыл майт. Скорее всего, блинчики деп тұрат, немесе, типа, солай деп жазыл тұрат. Мен любимый бейсболкам болады ғой енді, Free Fire. Free Fire All Stars. Обалдеть, вот это бейсболка. Так, бластик кояк еще. What? Что? Круто. Екі футболка, екі футболка. А білмеймін олар бірдей ма жоқ па, ну давай на всякий случай киіп көрейік. Ну, наверное, бірдей шығар, өйткені білмеймін. Хотя қызы қазір көреміз. Та-да-дам, та-да-дам, дам-дам. Міні алды, короче, осындай. Алды панкейкс, блинчиктің блинчиктерін суреті панкейкс, епті. Артында All Star, All Stars емес, All Star, да-да-да, All Stars. А, мында All Star деп үстіне жазылды, асында All Stars деп жазылды. Free Fire 2021, панкейкс, блинчики, шелпектер, достар, шелпектер. Шелпектер алға, достар, шелпектер алға. Я осындай футболканы, кстати, бізде осы жаңағы постар суреттер конкурсында екінші үшінші орын алған балаларға тура осындай футболкаларды тегін жіберетін боламыз. Шта, екінші футболканы ашып көрейік, содан кейін киіп көрейік. Блин, М-ка, менде М-ка ғой, да? Я хз, честно говоря. Вроде здоровый сияқтымын ғой. Тура сол, бұрылар, екі бірдей футболка. What? Екеу, біреуіміз даже. А, біреуін ойнатып жіреміз мүмкін, да? Или чё? Или как? Ну, хз, киіп көреміз, кеттік. Яй, кішкентай екен, қараш. Ну да, мен качокпын, конечно, ну блин. Плечи, дельталар менің үлкен дейді ғой, сондықтан мына жерлер енді прям, ну прям тырысып тұр. Олай мен кигенді онша ұнатпаймын, но тырысып тұр, я тырысып тұр. Мына жерде, достар, көріп тұрғандай Free Fire деп жазылып тұр, көріп тұрсыздар ма, көріп тұрсыздар ма. Ал мында, мына жақта All Stars деп тұр. Ну чуть-чуть хотя бы бір размер үлкен болғанда, вот кішкене чуть-чуть бір размер болғанда. Ну М-ка маған, ну как бы чуть-чуть үлкенде болғанда вообще кайфуша болушы. Ну прикольно, прикольно не болса да рахмет.
Келесте Элькау керек. Блин, жалко, конечно, жалко. Ну, бейсболка топ, бейсболка топ. Так, окей. Короче, екі футболка да бірдей. Біреуін Элькау керек еді. Хотя бы ема. Короче, алдында, алды мен осындай, арты мен осындай. Түсінікті. Прикольно. Рахмет, респект Гаренаға. Осы футболкамен, походу, біз ойнайтын боламыз. Yeah. Содан кейін мынандай конверт. Конвертті ашып көреміз. Минус. Какой-то есть бар мында? Какой-то... Клейдин, тамақтын, бомждын ба, алқаштын ба исі. Короче, конверт. Я конверт. All Stars, достар. All Stars конверты қараңыздар. Әдемі конверт. Епсіні. Что? Мен хотя бы промокодтар бірдеме салып жетте оласым. You are invited Free Fire All Stars. Түсінікті, қараңыздар. All Stars суреті. Изи, изи, шмизи. Дорогой Кюбро, приглашаем тебя на незабываемую битву за звезд Free Fire All Stars. Собери свою команду и готовься к веселью, звезды. Огонь! Звезды! Огонь! Щельпеки! Жаба стардин! Ой, дэк-дэк-дэк, окей. Пшник там. Блин, ишканай промокод жолыкен. Тоф, тауф, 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 дедой. Ну, конверт топ, сурет топ, парни. Неменен сисы, ёкаламаны. Кинадейм. Умытпаймыз, утызы бірі, және де бірі күні. Мен арнада тоже стрим болады ма мұн, но Free Fire.ru арнасында, ресми YouTube арнасында All Stars болады. Және де пэнкейк, шелпектерге болеть етуге умытпаймыз, жаң керлік білдіреміз. Және, өткені біздің арнада мен, о, менің командамда, мен. Қасында кигач, содан кейін қасында еще ес псих, на всю голову псих, я. Содан кейін ну-ка, New Legends, ну-ка, ойыншысы. Төртеуміз енді 30 күні бастаймыз, 30-31 күні жалғастырамыз дейді ғой, достар, сондықтан. Бірақ ең өкініштісі, я, барлығымыз телефоннан ойнаймыз. Енді ну-ка мен психа енді, ол түсінікті нәрсе болса, енді кигач екеміз енді сорлайтын болдық, я. Сондықтан телефонмен енді ойнап үйрену керек дейді. Сонтан үйренуіміз, ойнаймыз. Енді достар, қазір біз осы қаранда тұратын, All Stars-қа қатысатын бір про-игроққа пранк жасайтын боламыз. Міндетті түрде көріңіздер, окей? Алло? Аслан Даниярович? Да? К вам посылка пришла? А какая? С Гарены, по-моему. Ага, получается... А вы где сейчас? Надо вам забрать. А вам надо будет написать? Да, можете сюда написать. Хорошо, я с вами через WhatsApp свяжусь и это... Либо через час примерно. Хорошо, буду ждать. Ага, давайте. Блин, WhatsApp-то потом, да. Остров Садн резко. Фуф, успел. Все, поеду. Короче, был не звонок, был Аслан Дзен Бауэрмызға мен посылкасын қазір берем. Ол Аслан деген кім? Ол, короче, шикарин. Я шикарин, ноунеймс ұжымының ойыншысы. Шикарин деген топ ойыншы. Сол топ ойыншыға қазір посылка берем. Ол келет, короче, оған посылкан беретін болам. Ол білмейді мен екенімді. Бірақ Гарена мен арқылы Қазақстанда елдегі ютуберлерге осылай посылканы, All Stars посылкаларын таратып жатыр дейді ол. Сондықтан ол қазір келеді. Мен іші шок болатын шығар, то что, ну, мен екен білмейді ғой, меніңше кішкене шок болатын шығар деген ойдамын. Көреміз. Я вот, да, на пешеходном переходе стою. Я сейчас выйду. А, давай. Короче, шикарен келді қазір стримзін. Ән ол жоқта жүр. Смотри, не узнал меня? Честно, не узнал. Я просто сейчас снимаю, хотел контент сделать заодно, типа, вот он узнает меня, не узнает. Шикарен, no names, да? Да. Игрок, ты его скорбнул? Я сказал бы, что ты снимаешь. Вот твоя посылка. Че это? Там, короче, футболка и кепка, короче. Да, шикарен, узнай, короче, no names. Я еще сонный стал, короче, вообще. Стою такой, звонит, посылка. А на почту нету. Я вообще у Артема спрашивал, кто такой, типа, Аслан, откуда он с Карганды? Мне говорили то, что ты с Карганды. Ты же в команде Драников же, да? Да. Драники, алда. Ну, это еще посмотрим, кто блинчики или драники. Ладно, давай, счастливо. Удачи. Ага. Сейчас? Ну, увидишь потом в ТикТоке или на YouTube.
Да, нормально все что-то. Осылайша, достар, шикарен мен танымады, я не болса да оның эмоциясын көргім келді, сіздерге көрсеттім. Өзде кішкен сасқалықты алды, мен де оны бір шет көріп тұрым, сондықтан прикольно. Надеюсь, енді мен телефон мен адресімді ешкімге көрсетпейді, немесе саппайды, бермейді деп ойлаймын. Достар, жақсы, сау болыңыздар, пока, барықтарыңызда. Сумелек пен кеу бро, замғайды тек бике. Сронға басып, сканер қосып, дәл төсеміз пике. Басқа тартып шлемді, броня үшті келді. Грибочекті тауып алып, бастаймын мен бейімді. МП 40 басырады, кім болсанды жақыннан. Кайрек бенен, авайымнан, хэдшот берем басынан. Ашып алып, дропты, граза болса бөпті. Монстр драка мініп алып, изи алам топты. Жарты сервер адамының қаны бүгін төгілді. Сковородка алып, жүрсен сақтап қалар көдінді.